Hasoru malu fali ho ha'u Saturnina Fernandes iha programa Sabor Timor. Telespetadores, episode hirak liubá, ami oferese ba ita-boot sira hahán ba labarik sira ho tinan 2 to'o tinan 5. Episode ohin mós hakarak atu aprezenta tan menu ba labarik sira iha tinan hanesan, maibé menu diferente. Menu hirak sira-ne'e hotu mai husi Ministériu Saúde, tanba servisu hamutuk entre Ministériu Saúde, UNICEF, GMN TV, no mós União Europeia. Antes atu ita prodús menu hirak ne'e, ami hakarak fó-hatene uluk lai iha episode ida ohin, iha segmentu rua ne'ebé maka sei aprezenta ba ita-boot sira menu ho naran tahu ho fore tali ka tahu bele troka tahu kotonurak hudi sona. Hanesan baibain, ita fó hanoin nafatin ba maluk katak fase liman uluk molok servisu ho sabaun, i fase ingrediente hotu ne'ebé mak ita sei uza hodi te'in hahán ida-ne'e, no mós ekipamentu sira ne'ebé mak ita utiliza atu prosesa hahán sira-ne'e tenke fase uluk. Telespetadores, agora ami hakarak aprezenta ba ita-boot sira menu dahuluk husi episode ida-ne'e mak tahu ho kotonurak ka tahu fore tali, ne'ebé mak iha ne'e ami hatudu lai ingrediente sira ba ita-boot sira, tahu, iha mós fore tali, iha tomate, liis, masin, no mina. Di'ak telespetadores, ingrediente ita hatene ona, agora ita bá akompaña prosesu atu halo tahu ho fore tali. Entaun, ita tenke, tanba iha ne'e tahu ami ko'a halo ki'ik kedas ona, agora ita bá kedas ona iha prosesu sona nian. Tahu ita bele tau kedas iha mina molok manas, ou la presiza hein to'o manas, tanba tahu orsida nia bainhira komesa manas sa'e mai, nia komesa nakali, i halo nia atu sai mean, no nia bele sa'e mesak. Bainhira kuandu manas liu, ita tau ba dala ruma nia belit fali iha taxu. Di'ak telespetadores, ita-nia tahu mós tasak ona ka mean ona, ita bele hasai atu bele kontinua prosesu. Oke, ita bele ko'a liis. Bele tau hore. Bele aumenta bee uitoan atu nune'e nia labele maran i nia bele hanesan grosu, hanesan be mollu di'ak. Ita hein uitoan atu fore bele tasak, depois mak ita kahur hamutuk ho tahu, i ita hamidar ho masin odiun. Ita hein uitoan lai. Di'ak telespetadores, ita-nia fore ho mollu grosu ona i fore mós kental ona, entaun agora tasak ona, entaun ita tau tahu ne'ebé mak iha para bele mistura didi'ak i bele grosu hamutuk ho mollu. Agora ita bele halo midar ona ho masin odiu. Mais ou menus kanuru Shania nia rohan. Ita bele koko ninia masin. To'o ona. Prontu ona, agora ita bele suru ona para halo empratamentu. Di'ak telespetadores, rezultadu husi menu tahu ho fore mak prontu ona iha ne'e, ita-boot sira bele haree ba. Ne'ebé sai hanesan hahán ba ita-nia labarik sira, husi tinan 2 ba tinan 5. Di'ak telespetadores, agora ita tama ba menu daruak, hudi sona, ne'ebé iha ne'e ami aprezenta ba ita-boot sira ingredientes hudi fatuk tasak nian. Mantolu, masin-midar, no trigu. I ita presiza mina atu sona. No masin-midar kanuru isin ida. Ita kahur hamutuk uluk to'o masin-midar nabeen. Oke, masin-midar nabeen ona mak ita tau trigu. Di'ak, se mantolu rua ita uza trigu pelumenus kanuru isin haat, tanba mantolu ne'e ki'ik uitoan. Iha loja karik ne'e númeru, ida ne'ebé mak ikus liu nomor C ka D. Se boot ita bele uza liu trigu. Oke. Mais ou menus trigu hanesan ne'e. Se nia sei kotu bele aumenta tan trigu uitoan. Di'ak, ita-boot sira haree katak nia kotu ona. Oke, entaun masa prontu ona, agora ita bele loke hudi tasak. Hudi ita sei fahe ba rua. Di'ak telespetadores, ida-ne'e mak rezultadu husi menu ho naran Hudi Sona, ne'ebé mak hanesan menu ikus husi episode ida-ne'e. Ami sujere nafatin ba ita-boot sira, liuliu mamá sira atu bele prepara ai-han ne'ebé mak di'ak liu ba ita-nia labarik sira iha uma. I dala ida tan ida-ne'e mak ikus husi ami-nia episode ida-ne'e. Ha'u Saturnina Fernandes, hamutuk ho ekipa ne'ebé mak servisu, hato'o agradese wa'in ba ita-boot sira tanba akompaña ona ami-nia programa durante oras ida-ne'e laran. Obrigadu barak i até já. Maluk doben sira, timoroan hotu ne'ebé namkari iha rai doben ida-ne'e. Ita hotu hatene katak luta hasoru COVID-19 seidauk to'o rohan. Grasa ba Na'i Maromak, ita-nia rai doben seidauk iha ema mate tanba COVID-19. Maibé ita hotu hatene katak kazu importasaun sei iha nafatin. Nu'udar ulun kreda hakarak atu fó mensajen atu pratika nafatin medida preventivas ba COVID-19 iha ne'ebé de'it. Liuliu ba wainhira ita atende atividade relijioza sira, hanesan misa, reza hamutuk ka prosisaun, iha bairru ka iha ita-nia komunidade, ka enkontru ho grupus iha bairrus, ka nune'e mós reza iha gruta. Tan ne'e importante mak ita fó hanoin ba malu kona-ba fase liman antes tama ba igreja no fatin reza ninian. Tau máskara bainhira tuir misa no orasaun iha fatin ruma. Kumpre nafatin distánsia fíziku mínimu metru 1 ho balun. Wainhira sente moras, ka iha sintomas hanesan me'ar, fani, isin-manas no susar dada iis, di'ak liu reza iha uma de'it, la presiza ba uma kreda. Kontinua nafatin pratika simu komuñaun ho liman. Ita labele halo diskriminasaun no estigmatizasaun ba ema seluk. Ita hotu iha risku atu hetan moras vírus COVID-19. Vírus la haree ita-nia relijiaun, ita-nia rasa, ita-nia kór, ka ita-nia nasaun. Ita haka'as an mós atu reza nafatin hodi husu Na'i Maromak atu proteje bali nafatin povu ida-ne'e dook husi moras aat ida-ne'e. Ho nune'e de'it mak, maski mundu ema halerik, maibé ita-nia rain, ita bele dehan katak ita bele prevene nafatin ita-nia rain husi COVID-19. Mai ita hamutuk kombate COVID-19. Obrigadu barak ba imi-nia atensaun.